Амма улууһугар Мин улууһум, мин дойдум диэн Илин эҥэрдээҕи ахсыс көрүҥнээх коррекционнай оскуола үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар уруһуй уонна айар үлэ быыстапкатын күрэҕэ ыытылынна. Уопсайа күрэххэ Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Таатта коррекционнай оскуолалара кытыннылар. Ирина Гольдерова салгыыр. Бу күннэргэ Амматааҕы коррекционнай оскуолатыгар «Мин улууһум, мин дойдум» диэн Илин эҥэрдээҕи ахсыс көрүҥнээх коррекционнай оскуола үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар уруһуй уонна үлэ быыстапкатын күрэҕэ ыытылынна. Быйыл выставкабытыгар 11 номинациялаахпыт. Ол онно валлаана киирдилэр резьба по дереву, выжигание киирдэ. Онно вышивка национальнай шитье киирдэ, бумааҕынан кырыйыы киирдэ, лоскутное шитье киирдэ. Уонна онон таһынан өссө туох бисероплетение бар. Уонна оҕолорбутугар мягкай игрушка оҥоттордубут. Инник курдук хайысханан биһиги бэлэмнэннибит. Быйыл Россияҕа биллэриллибит киинэ сылын чэрчитинэн «Мин сөбүлүүр мультигым» диэн уруһуй конкурса буолла. Итиэннэ оҕолор айар дьоҕурдарын көрдөрөр быыстапката үлэлээтэ. Иһинэн эрийбиппит, үскэнэн эрийбиппит. Бу улахан маннык провод, суон проводтар. Онно хобоодоккуна уонан хыбаркылыыр. Бу мончугум була бэс маһынан кыспыппыт. Бу эмиэ бэс мас. Эмиэ бу күн кыргыттарга иискэ уонна уолаттарга уһаныыга олимпиада ыытылынна. Оттон оҕолорбут бу көрсүһүүлэргэ сылы быһа бэлэмнэнэллэр, сылы быһа үлэлэрин бэлэмнииллэр уонна биллэн туран бу манна оҕолорбут сайдаллар, олоххо бэлэмнээх тахсалларыгар бу оттон саамай улахан олук буолар. Ити курдук бу күн дьүүллүүр сүбэ бастыҥ үлэлээхтэрэ бэлиэтээтилэр, кыттааччыларга өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттардылар. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.